paz, problemas, cualquier cosa, hermano. No tengas miedo ni tengas vergüenza. Tienes tu corazón nomás. Él te escuchará, hermano. Créelo. Yo le pedí un día y me escuchó. En menos de 5 minutos me devolvió el gozo, hermano. Qué contento estoy, hermano, de tener el gozo que lo había perdido durante un mes.